Ech sinn de Claude Reder, hunn 43 Joer an hu virun 20 Joer zimlech genau hei op der Firma bei der aler Cegedel ugefaange mat schaffen. Studéiert hunn ech Elektrotechnik. Ech hunn en Diplom als Ingénieur industriel, deen ech um IST gemeet hunn, dat ass jo dann haut Uni Lëtzebuerg. Hunn 2001 dunn hei ugefaange mat schaffen. No 12 Joer sinn ech dunn responsabel ginn iwwer de Service Exploitation hei zu Schëffleng um Centre, den Entretien vum Réseau maachen, Branchement maachen an Dépannage. Den Job deen evoluéiert schonn éischter Richtung Theorie eriwwer, dat heescht Excel-Fichieren ausfëllen, Statistike maachen. Am Kader vun der Digitalisatioun si mer am gaang elo Kurzschlussanzeiger ze wiesselen op Trafostatiounen. Do ersetze mer u sech eng al Apparatur, déi ausgedingt huet, installéiere mer vun der Mark Horstmann nei Kurzschlussanzeiger, déi dann och eng Iwwerdroung vun deem Signal op eis Leitstell an den Dispatching iwwerdroen. Dat heescht och d'Stroumnetz gëtt ëmmer méi digital. Am Fall vun enger Pann huele mer de Kabelmiesswon op d'Plaz, schléissen deen dann un an deen erlaabt eis dann e Signal op de Kabel ze ginn, oflauschteren, fir dann och u sech nach eng Kéier ze bestätegen, dass d'Pann wierklech op där Plaz do ass. Du musse mer d'Feelerquell erausschneiden an gëtt eng Muff gemeet. Da kënnt den Entrepreneur erëm, gëtt erëm zougemeet an da schalte mer erëm bäi an da misst de Réseau erëm ganz funktionéieren. Wat ech u mengem Beruff besonnesch gär hunn, ass, dass ech vill Kontakt mat Leit hunn, dat heescht och eng gewësse Responsabilitéit ze droen. Net all Dag leeft d'selwecht of, well Sinn an Exploitatioun hu mer Dépannage, dat heescht eng Pann gëtt net geplangt, eng Pann kënnt an da muss se geléist ginn. Mir hunn d'Chance, dass Creos immens vill an eis Réseauen investéiert, dass mir e ganz gudde Réseau hunn, och Niveau Dépannage oder Ausfall vum Réseau. Dat ass schonn eng interessant Matière. Fir mech war dat kloer, well ech virbelaascht war duerch meng Famill. Mir hunn alleguer Elektrotechnik studéiert gehat. Sidd der interesséiert um Beruff vum Ingenieur, dann zéckt net iech bei der ANEIL ze mellen. Si hëllefen iech fir all weider Schrëtt an och déi néideg Connections ze maachen fir eventuell eng Stageplaz bei engem Patron ze fannen. Mäin Numm ass Claude Reder an ech sinn Elektroingenieur.